Ni kitab Taurat saq asli terimaq neleq siq Nabi Musa alaihis salam. Niki saq aran Uzair. Tecatetan ulang malik napi arane Bani Israel leq kitab nike, saq lupaqne. Nah, Uzair niki, ie jari Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie lueq nabi niki, Pak. Ie lueq nabi rasul niki. Niki kan? Nah, laguq cuman siq wajib tetaoq niki araq selae. Kumbeqne? Karena saq selae niki ie tesebut leq dalem Al-Qur'an. Ie ampoq wajib tenaoq ie. Niki termasuk bagian daripada percaya kepada rasul-rasul Allah, rukun iman niki aning tame. Allah Ta'ala berwahyu, memberikan wahyu kepada Uzair. Napi bahasan Allah Ta'ala tipaq Uzair? "Ya Uzairu, eh Uzair, eh nabingku, idza adznabta dzamban shaghiran fala tanzur ila shigharihi." Uzair, lamun de gaweq dose kodeq, fala tanzur ila shigharihi, maka ndaq bae kilang kodeq dosene. Wanzur ila man adznabta lahu. Tetapi gitaq serminan sai aning de bedose. Niki bahasan Allah Ta'ala bepesen. Ndaq kilang dose niki kodeq, laguq sai tao de minaq dose? Allah Ta'ala. Niki kan, Pak, nggih. Laguq kita kadang-kadang, "Aro dosa kodeq alur bemae." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, mumin tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam Kemis saq mangkin niki, tiang beserta pelinggih pelungguhde masih tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq aran kesehatan. Malam saq mangkin niki masih pelungguh pelinggihde bedait kance tiang. Nenten man bedait kance mami tiang. Beliau niki masih sehat. Rubin leq Biomedika, mangkin niki alur bebas. Alur. Rubin niki leq Biomedika taun terawat. Terawat leq Biomedika empat jelo jari nike, tame malam kelime. Kemudian mangkin terawat leq RSUP. Terawat niki masih kurang sehat, jari nenten man mauq dateng isiq pengajian. Jari nenten man mauq berbeng ilmu tipaq pelungguh pelinggihde. Jadi sabar julu nggih, bareng-bareng pada sabar. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pesan Deside Allah, hanya saja orang-orang yang bersabar itu akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ganjaran yang ia tiada sangka-sangka. Mudah-mudahan lemaq atas kesabaran tiang pelungguh pelinggih niki, mami tiang jari sehat, kemudian mauq terus ngisi pengajian setiap malam Kemis. Ndeq de kecewa niki? Nah, dekat-dekat kecewa ndeq de masalah kan. Tugas tiang cuman mewakili. Tugas tiang niki cuman melaksanakan amanat, melaksanakan perintah dengan mami tiang untuk ngisi setiap pengajian saq isiqne siq mami tiang. Baik niki leq Kebon Lede ataupun leq Tanjung Gunung rubin niki kan. Rubin leq jelo napi jari? Jelo Selase. Jelo Selase niki Tanjung Gunung epe jadwal. Mule ngoneq galeng niki jadwal untuk Lombok Tengah. Laguq karena nenten araq konfirmasi selanjutnya tipaq Ustadz Maulana, nenten araq pengajian jari niki. Bebadaq mamiq tiang, ngeno, lamun ngeno jaq, bareh wake leq Beleke. Isiq te leq Beleke tono. Karena wah laeq tengaji leq Beleke endah, tetep tengaji leq Beleke, ndaq bae sampai beng kosong saq pengajian leq Beleke. Nah, niki jari bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi-umin tiang, saq pertama kali tiang tunas pahala surat Al-Fatihah, hadiah surat Al-Fatihah untuk mami tiang. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dimudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian selanjutnya niki tiang sampaikan salam beliau dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, nikilah ucapan salam beliau. Jadi malam mangkin niki nenten mauq ngisi. Mudah-mudahan minggu, waalaikumsalam. Mudah-mudahan minggu saq mudi atau malam Kemis saq mudi beliau mauq ngisi. Laguq niki pun belum pasti. Lamun bau uleq mamiq tiang dengan rumah sakit minggu saniki, ya tesuruh istirahat dulu. Mungkin sang terlalu lueq pikiran. Nggih, mangkin niki bebangun masjid sang lueq pikiran. Ngumbe ampoq tiang maraq niki, rubinan pas tiang ngisi leq Tanjung Gunung niki. Sendeqman tiang berangkat lalo ngajar, bepesen mamiq tiang. Salaman te leq jamaah Tanjung Gunung, badaq ye mamiq nunas geres. Bengaq tiang jarine, padahal ye sakit, masih de bebase kene nunas geres. Berarti ye masih mikiran masjid. Masjid niki, wah, pikiran siq mamiq tiang pun santer sing sakit. Laguq iye, wah, niki sampun tiang bebadaq tipaq dengan Tanjung Gunung, mamiq tiang nunas geres niki. Dakaq-dakaqne sakit, santer sini pikiran masjidne, basen tiang. Silaq side jamaah saq girang nyumbang geres leq Tanjung Gunung, maraq niki tan perhatian masjid niki, karena niki pembangunan untuk masjid. Lamun ndeq naraq, ongkat bepesen jok napiran jamaah Tanjung Gunung, napiran Beleke ndeq naraq. Karena masjid niki nenten manjari semal jadi. Nggih, karena nenten manjari, mungkin masjid niki ampun nenten bepesen, mamiq tiang kene ke tunas gamaq semen leq masjid, leq jamaah Beleke nenten. Jadi tan bepesen niki cuman leq Tanjung Gunung. Jadi mudah-mudahan nggih, napi je pikiran siq mamiq tiang niki berkurang. Padahal niki sengaja tiang dot leq dasar niki untuk mengurangi pikiran beliau. Tiang ngurus pondok, kemudian jadwal pengajian-pengajian nike saq telu malem niki tiang isiqne ampun bau istirahat. Laguq masih lueq pikiran. Ya, lainan kelas nggih. Aran tuan guru ya lueq isine pikiran. Pikiran jamaahne, nggih kan? Pikiran keluargane, pikiran pondokne, terus pikiran masjid. Lamun tiang pelungguh pelinggih kira-kira napi pikirande? Ampun de sehat-sehat maraq niki araq pikiran apa ndeq? Araq doang nggih. Laguq sekediq pasti pikirande, paling pikiran yang penting temu mangan, mauq tidem, wah selesai. Laguq lamun dengan lueq pikiranne, jelap sakit, Pak. Kurangan siq mikir. Ndaq lueq-lueq siq mikir. Yang pun ndaq girang periksa jauq dokter. Lamun de lalo jauq dokter, tao de sakit de, seken de sakit. Nggih. Dengan saq seke sakit no ya kumbene karena lalo jauq dokter, periksane diri tebadaq siq dokter, "Pak, side sakit kanker," ya pun sekene sakit. Ya pikiranne sakitne niki. Wah, tiang ndeq tiang bani periksa jauq dokter. Alur bewah ke. Tiang-tiang sakit otak doang, sakit tian niki wah, ndeq wah girang lalo periksa jauq dokter. Takut tiang bareh tebadaq siq dokter sakit tiang sakit parah. Jadi seken tepikiran. Niki nggih. Nah, niki pesan mamiq tiang tipaq pelungguh pelinggih de, cuman salam niki sampai untuk jamaah saq araq leq Beleke niki. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi tiang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puja serta puji syukur tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat niki, atas selapuqan nikmat saq sampun denikmati ataupun saq nenten man denikmati. Masih lueq ndeq kira-kira? Masih lueq. Lamun merasa diriq de ya idup sampai sejelo, dua jelo atau 1 tahun. Niki kan masih lueq nikmat yaq de tebeng. Laguq saq mangkin siq wah tenikmati sampai mangkin niki kira-kira wah lueq ape ndeq? Lueq gati, nggih. Sanget-sanget sine lueq. Laguq nenten tegirang bersyukur, nenten tegirang inget. Coba, inget ape ndeq? Wah tetebeng tidem isiq Deside Allah. Wah tetebeng mesare, sampun tetebeng melinggih, sampun tetebeng lampaq, macem tebeng pelungguh pelinggih de isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira lamun de selesai lampaq jok bangket, sampai de bangket, araq ndeq side kene alhamdulillah? Ndeq naraq. Nggih? Jujur-jujur bae ndeq naraq. Ibu-ibu bae lampaq lengan bale lumbar, lengan bale sampai peken, sampai tujuan. Sampai niat lengan bale ku lalo bedagang, sampai ne peken nenten girang alhamdulillah sampai ku peken. Ndeq naraq, paling napi, "Silaq, silaq, sai mele beli, silaq, sai mele beli." Langsung daganganne saq pejulu, nenten girang nyebut Allah Ta'ala bejulu. Nggih? Girang te bersyukur niki? Ndeq girang, suaran kan ndeq girang sebut, Bro. Kan lamun de sampai bangket ndeq de ngucapang alhamdulillah. Sampai de masjid nenten de ngucapang alhamdulillah. Mauq de melinggih, nenten ucapang alhamdulillah. Terus lengan melinggih, nenten ucapang alhamdulillah. Berarti tiang pelungguh pelinggih kurang bersyukur. Nikilah tiang pelungguh pelinggih sebagai manusia, menandakan tiang pelungguh pelinggih niki hamba Allah saq lemah. Nggih? Lemah aran nike? Lemah. Ndeq tebau lampaq jauq peken lamun nenten tetolong isiq Deside Allah. Ndeq tebau lampaq jauq bangket lamun nenten teizinan isiq Deside Allah. Ndeq tebau tokol melinggih lamun nenten teizinan isiq Deside Allah. Maraq nike. Nah, niki kan mamiq tiang sakit mangkin. Melinggih ndeq, nganjeng ndeq kawan. Napi nganjeng bahasa halusne? Nganjeng nggih? Nah, sang araq bahasa halus lainan niki, nganjeng niki araq ndeq? Butung. Buteng. Buteng niki. Nah, nenten bau nganjeng, nah, atau nenten bau buteng niki. Melinggih, lino lemes. Nah, ini niki. Ya, kumiq maraq niki memang tekican rahmat isiq Deside Allah nenten man tebeng nganjeng. Masih tekican sakit leq jengkune niki, nenten bau nganjeng. Lampaq doang masih terebeng leq rumah sakit. Nah, niki saq aran kesehatan. Tentu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nikmatin tiang pelungguh pelinggih mangkin niki sangat lueq. Ndeqne sekediq nggih? Nih, ndeqne sekediq. Jadi tiang pelungguh pelinggih dianjurkan, bahkan diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi silaq tiang pelungguh pelinggih ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Niki saq paling ringan sebenarne nike. Saq paling ringan teucapang untuk bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian saq kedua kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca salawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat tiang pelungguh pelinggih membaca selawat niki, hidup tiang pelungguh pelinggih menjadi berkah, keluarga tiang pelungguh pelinggih menjadi berkah, dan kelak tiang pelungguh pelinggih mendapatkan syafaat di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Silaq tiang ngiring pelungguh pelinggih de dengan membaca selawat dengan ucapan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi nenten man tetawasul niki nggih, tiang beketuan julu. Melet tesyafaat dengan Rasulullah niki? Melet. Melet tetamaq dengan golongan saq tecinta siq Rasulullah? Melet, selapuq temelet. Laguq mangkin kira-kira ape gaweq te? Napi gaweq te, ape gaweq te siq tewujudang melet te nike? Melet ndeq tebareng surga kance Rasulullah? Selapuq temelet nggih. Nah, niki selapuq temelet. Laguq ndeq tuah girang gaweq napi saq bau jauq tiang pelungguh pelinggih tipaq surga. Sengke jarang. Mangkin kiamat, lemaq temeletang aran syafaat leq jelo kiamat. Piran taoq kiamat nike? Ngumbe tan kiamat? Taoq de kiamat, Pak? Ndeq naraq, ndeq. Yakin de kiamat araq? Harus. Makat side yakin, sai bebadaq. Side kena yakin niki kan. Yakin side kiamat niki araq, sai badaq side. Rukun iman. Rukun iman bebadak niki. Lamun ndeq lengkap keimanan te, lamun ndeq tepercaya tipaq hari kiamat, maka nenten lengkap keimanan. Ka Al-Quran bebadak sebutang tentang hari kiamat. Kemudian hadis-hadis Rasul nyebutang masih tentang hari kiamat. Sai bebadak kiamat niki pasti terjadi, Allah Ta'ala kance Deside Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun kiamat niki, selapuq te takut saq aran kiamat niki, laguq kira-kira seandainya dateng lemaq jelo Jumat kiamat niki napi ada gawe? Seandainya dateng Jumat saq lemaq, nengke jelo Kemis nggih, malam Kemis. Kemis, ampoq jelo Jumat lemaq dateng kiamat, ape ada gawe? Hah? Kan bahasan ndeq nenten araq dengan tao kiamat nike. Rasul pun nenten jelasang pira taoqne kiamat. Pira taoq kiamat nenten araq dengan tao. Bisa jadi lemaq jelo Kemis, bisa jadi jelo Jumat saq mangkin, bisa jadi Jumat saq minggu mudi, bisa jadi saq kari sebulan. Nah, mangkin tiang pelungguh pelinggih, seandai terjadi kiamat lemaq leq jelo Jumat saq karing due jelo niki, siap ndeq kira-kira tiang pelungguh pelinggih? Insyaallah siap. Berarti wah lueq amalne niki siq hadapi kiamat. Wah lueq puasene, lueq sembahyangna, lueq sedekah, lueq zakat, lueq amal bagusne niki wah siap menghadapi kiamat. Siap, ibu-ibu? Ndeqman nggih. Laguq lamun terjadi lemaq jelo Jumat ngumbe dentah. Nerima doang apa nggih? Tao tentang selain nerima. Menerima apa sampun tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq nenten gen terjadi tiba-tiba lah kiamat nike. Pasti tebadaq pelungguh pelinggih juluq. Araq tanda saq kodeq-kodeq, araq tanda saq beleq-beleq. Salah satu tanda saq kodeq napi basan para ulama, tanda kodeq niki salah satune lueq dengan nine. Neket yang ketuan pelungguh pelinggih, mbe lueqan dengan nine kance mame? Niki bagi tas ngaji niki, lueqan dengan nine. Salah satu tanda kiamat niki basan para ulama, ie lueqan dengan nine timbang dengan mame. Ni mame sekeq bandingan leq dunia mangkin niki sekitar lime atau enem dengan. Sekeq dengan mame, enem dengan bandingan. Siq lueq dengan nine niki. Niki salah satu tanda kiamat. Laguq tanda kiamat saq kodeq. Wah terjadi lengan laeq, lengan zaman Rasulullah niki sampun wah terjadi. Dengan nine wah lueq masih leq zaman Rasulullah niki. Jadi tanda-tanda kiamat niki saq mulai terjadi lengan zaman Rasulullah sampun araq. Salah satu maraq beruq lueq dengan nine. Kemudian lueq dengan-dengan anak saq jari kanak, minaq inaqne, minaq amaqne jari babune atau jari pelayanne. Kanak durhaka tipaq dengan toaq. Dengan kanak ie jari bos, anak ie jari pelayan. Niki wah lueq terjadi masih. Nah, niki salah satu tanda-tanda saq kodeq. Lamun tanda-tanda saq beleq niki dateng asep julu lemaq. Araq kabut muncul. Kabut niki menutupi seluruh dunia. Nenten man araq niki nggih, kabut menutupi dunia. Araq ndeq? Nenten araq, mudah-mudahan ndeq tedait nggih. Mudah-mudahan ndeq tedait aran kiamat niki, ndeq tiang beni. Coba gempa-gempa saq kodeq. Niki bae, gempa leq niki, masjid maraq ngeni entan beton-beton niki, imam paling bejulu pelai. Niki coba kita lamun araq lindur bae leq niki, imam paling julu pelai. Kumbeq, padahal ite dalam ibadah. Jangken tenyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun saq huru-hara aran gempa niki terjadi, selapuq tepelai. Nah, gempa saq maraq niki pun termasuk tanda-tanda kiamat. Mbe lueqan saq mangkin timbang saq laeq coba? Lamun saq laeq jarang lindur. Lamun mangkin saq sering lalo, ndeqne leq Lombok, Bali taoqne. Ndeqne Bali, Sulawesi taoqne. Ndeqne Sulawesi, Jawa taoqne. Ndeqne Jawa to Sumatera taoqne, wilayah Indonesia niki. Ndeqman wilayah dunia saq lainan. Niki salah satu tanda huru-hara hari kiamat laguq niki saq kodeq-kodeq. Nah, saq penting nenten hari kiamatne sebenarne. Ite yakin hari kiamat niki araq gen terjadi. Saq paling penting napi siapande untuk hari kiamat. Kira-kira seandainya terjadi lemaq jelo Jumat karing due jelo, siap apa ndeq? Siap. Ndeqman siap. Berarti lamun ndeq teman siap, silaq siapan diriq dengan mangkin kan? Sila siapan diri dengan mangkin. Pacu-pacu, ibu-ibu jeraq bedagang, ibadah doang. Nggih, jeraq jauh peken sembahyang doang leq kelemaq sampai kelemaq. Kawe side, Bu? Ndeq kawe. Bapak-bapak ndeq lalo jok bangket, sembahyang doang gawe. Tulung batur doang gawe. Kan niki persiapan untuk kiamat. Kawe ndeq apa ndeq kira-kira? Kan ndeq tekawe. Ndeq teman siap berarti nggih. Taoq te diriq te ndeqman siap, laguq tetep dunia nomor sekeq. Tetep dunia doang nomor sekeq leq pikiran te. Niki doang nggih, niki tiang pelungguh pelinggih sebagai manusia. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu. Silaq tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah. Pertama niki untuk tiang pelungguh pelinggih secara pribadi. Mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam segala urusan. على هذه النية ولكل نية صالحة، وإلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kemudian saq kedue, tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah untuk keluarga. Keluarga niki nggih, berarti keluarga lengan amaq, keluarga lengan inaq, kemudian keluarga lengan seninaq. Niki kan? Berarti keluarga. Ndaq bareh beranggapan, "Oh, ni amaq seninaqku, ndeq nie keluarga." Keluarga doang. Nggih? Niki keluarga. Untuk keluarga tiang pelungguh pelinggih saq masih hidup, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang halal oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dimudahkan segala urusan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagi yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan salah mereka, melapangkan kubur mereka, menjauhkan siksa kubur dan siksa api neraka dari mereka. على هذه النية ولكل نية صالحة، شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Kemudian saq ketelu kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah kepada guru-guru tiang pelungguh pelinggih. Nah, niki Abur Ruh siq tesebut niki nggih. Dalam agama tesebut Abur Ruh. Ada Abul Jasad, ada Abur Ruh. Abul Jasad niki dengan toaq tiang pelungguh pelinggih, sedangkan Abur Ruh niki yang memberikan makanan kepada ruh tiang pelungguh pelinggih. Napi makanan ruh niki? Makanan ruh niki adalah ilmu pengetahuan. Ilmu niki adalah makanan ruh. Napi ruh? Ruh adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan napi arane jasad niki untuk bergerak. Ie minaq jasad niki bergerak. Lamun nenten araq ruh, maka nenten bau bergerak jasad niki. Jadi jasad niki makhluk mate atau bangke lamun nenten araq ruh. Lamun araq ruh niki, ie minaq jasad niki bergerak. Ya, pas tecabut ruh manusia, maka ninggal manusia niki. Ndeq araq bergerak kan lamun tecabut ruhne. Nah, lamun tamaq ruh niki, maka bergerak manusia. Nah, niki untuk abur ruh tiang pelungguh pelinggih. Lamun masalah ruh, para ulama berbeda pendapat. Jelas. Apa aran ruh? Rasul pun nenten bani bejawab pasti-pasti. يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي. Mereka orang-orang Yahudi berkata, araq dengan Yahudi niki beketuan tipaq Deside Rasul, "Eh Rasulullah, apa itu ruh?" Maka Rasul menjawab, "Masalah ruh saq paling tahu adalah Allah Subhanahu wa taala." Nah, niki. Jadi silaq tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah kepada guru-guru tiang pelungguh pelinggih, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Jika mereka masih hidup, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, diberikan rezeki yang halal dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala urusannya. Dan jika mereka telah meninggal dunia, mudah-mudahan mereka diampuni segala dosa dan salahnya, dilapangkan kuburnya, dijauhkan siksa kubur dan siksa api neraka dari mereka, dan mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih mendapatkan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, berguna bagi tiang pelungguh pelinggih di dunia dan berguna bagi tiang pelungguh pelinggih di akhirat. على هذه النية ولكل نية صالحة شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kemudian saat terakhir, tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah untuk seluruh umat Islam, baik yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga dan melindungi umat Islam, kemudian menolong umat Islam di mana pun mereka berada. على هذه النية ولكل نية صالحة، ونتوسل بجاه الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وعلمنا علوم الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين واهدنا الصراط المستقيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا، وبارك لنا في مجلسنا، وبارك لنا في نيتنا وحاجاتنا يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, mimin tiang yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maraq biase nggih, tiang niki ya bebace kitab. Niki wah, maraq biase lamun tiang ngisi, mun mamiq tiang jauq kitab masih laguq sekediq bareh sine bace kitab, loeqan sine jelasang. Kemudian loeqan sine ngakak ririq kan. Laguq niki bagus. Memang jarang-jarang geti araq tuan guru saq kira ngakak-ngakak ririq berebeng ilmu. Lamun maraq tiang bareh, lelah tiang raos, side siq ngantuk. Side saq tidem. Jarang maraq niki. Laguq dengan-dengan lamun tuan guru saq girang minaq dengan ririq niki, jamaah pengajianne sekat tidem. Laeq tiang pas tiang leq Lombok Timur, tiang KKN. Tiang wisuda gagal leq UIN. Burung tiang wisuda leq UIN, laguq sampun tiang KKN. KKN leq Lombok Timur. Araq tuan guru nike, ye, mbeh jelengan ndeq tiang taoq, Lombok Tengah jage, Lombok Timur jage, ndeq tiang taoq. Teundang lalo takziah, araq pemakaman dengan ninggal, teundang jari takziah. Tiang kebetulan jarak tiang kance kubur niki sekitar 2 meter, 3 meter. Taoq dengan napi aran saq ninggal niki. Takziahlah tuan guru niki. Siq lucu, siqne takziah, ye bengaq tiang. Sampai-sampai senine saq ninggal, ye meninggal niki mame saq ninggal niki. Senine tokol melinggih leq deket kubur niki, tanah nangis, tangisan semamaqne. Karena anakne leq Malaysia, kemudian mesaqne mangkin idup leq bale. Ie mpun nangis doang. Mare-mare takziah tuan guru niki, sampai ngakak ririq, bueq sugul sine ririq. Paran miniq pasti dengan sine ririq. Berembeh jage ceritene bagus tuan guru niki. Sampai dengan sekubur niki ngakak ririq, burung tinget mati. Burung tinget mati jari maraq nike. Tiang bae sampai sakit tiang, tiang ririq, sakit tiang, tiang siq tiang ririq. Siq lucu sine cerita, padahal ye takziah tentang kematian. Nah niki, tuan guru, tuan guru saq maraq niki ye bagus. Jadi jamaah saq dengah ye ngaji, saq dengah ye nyurah, nenten ngantok. Lamun tiang bahas dunia akhirat doang, padahal ndeq teman mati, jelam tidem jamaah. Lamun tebahas ilmu pengetahuan doang, ilmu saq girang telang, jelap tidem jamaah. Niki kan? Jelap telang lamun toaq-toaq ilmu nike. Jelap telang ibu-ibu? Nggih, nggih jelap nggih. Nengket tiang ketuan side. Saq sampaiang tiang minggu julu masih diinget? Niki seminggu. Masih sekedue nggih. Saq bajangan jaq napi aranne umurne niki masih inget. Lamun saling siran nenten araq inget. Yang penting tetokol mauq pahale. Niki kan? Niki lamun te sampun wah lingsir, sampun toaq-toaq. Lamun te harapang ilmu gati lamun tetoaq niki sengke. Napi te harapan? Temauq bae ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetunaian kewajiban te sebagai hamba Allah nuntut Ilmu dakaq tetoaq, dakaq nenten tame ilmu niki. Yang penting tetokol milu ngaji. Ampoq nenten lemaq jangkende meninggal dunia, dateng kubur teketuan side. Umur bengku side belo-belo, mbe toq tekedu. Teketuan side lemaq. Selapuq manusia niki teketuan doang. Kubeng side umur lueq-lueq, sampai 70, sampai 80. Mbe toq tekadu laeq. Taoq betan tengelekak juluan Allah Taala. Aku ngaji Allah Taala. Laguq ape basen awak te lemaq? Ie lekak niki Allah Taala. Ndeq nuah ngaji. Ie tokol-tokol mantau TV doang leq bale. Niki lemaq teketuan pelungguh pelinggih. Selapuq manusia niki teketuan doang. Umur tiang pelungguh pelinggih tekican, tebeng side Allah, maka lemaq te pasti teketuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maraq nike bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mun tiang ngajar ya maraq niki lah baca kitab, jadi nenten tengakak-ngakak rere, nggih. Paling araq-araq atau terere sekediq-sekediq, ya, iya wah sekediq nggih. Yang pola mun tengaji ndeq oneq-oneq, semendaq bae nggih. Jam pire niki? Tegitaq jam juluq nggih. Aran tegitaq jam juluq kan. Oh, jam 9 wah niki. Jam 9 niki nggih, tengaji semendaq bae. Berembe tan ampoq temu ilmu, ampoq temu pahala, ngoneq-ngoneq tokol leq masjid. Sampun niat iktikaf? Perasaan laeq sampun tiang bebadaq leq niki. Pas tiang ngaji napi arane? Isra Mi'raj laeq. Tiang kan ngisi Isra Mi'raj niki nggih? Inget tiang, tiang ngisi. Pas waktu nike te tiang bebadaq, lamun de melinggih jok masjid, ndaq lupaq pasang niat iktikaf. Ampun de rugi, Pak. Ampun de rugi, Bu. Ngoneq de dateng nganteh tukang ajar. Lamun de ngeraos-ngeraos biase kan de nemu ape-ape. Laguq lamun de melinggih leq masjid niki pasang niat iktikaf, maka selama de melinggih leq masjid niki tehitung pelinggih-pelinggih mengerjakan amal kebaikan. Tekican pelungguh pelinggih pahala. Niki nggih? Sampun de niat iktikaf? Taoq de niat iktikaf? Ndaq bang nggih de taoq niatne. Kan sampun masih tiang badaq nike. Bareh berenggih-nggih, laguq rata-rata niki mbe je taoq tiang ngaji, rubin Tanjung Gunung taoq tiang bepesen. Kemudian to leq Kebun Lede taoq tiang bepesen. Karena mungkin memang sang jarang tepesen siq tuan guru, tuan guru. Taoq taek ngajar doang, tuan guru niki girang pesen jamaah untuk ngeniat iktikaf. Tetu, pire kali tiang dait tuan guru ngajar, ngajar leq masjid-masjid, laguq nenten wah girang pesen jamaah, silaq side pade pasang niat iktikaf juluq. Nggih, padahal iktikaf niki salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi taoq de niat iktikaf? Nenten. Mangkin de ngajar side nggih? Nggih, inget-inget laguq nike. Ndaq sampai lupaq. Ya pendeq, laguq girang telupaqan. Nggih. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Coba side ulang. Coba tiang adengan nggih. Tiang adengan siq tiang. Atau side ngiring bareng-bareng. Nawaitul i'tikaf. Nah, ndeqman serempar. Silaq bareng-bareng. Araq siq kurang siq ne bedengah nike, ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang, napi kurang siq pendengaran. Saq kedok. Atau layar sentuh. Araq nike? Oh, nenten araq. Mudah-mudahan sehat pendengaran niki, nggih. Mudah-mudahan sehat. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Aku niat iktikaf selama aku di masjid ini karena Allah Ta'ala. Nah, niki sampun niki nggih. Laguq mule saq aran niat niki leq dalem angen. Niatang diriq mangkin, aku niat iktikaf selama aku dalam masjid, laguq niki dalem angen. Maka lengan de masang niat niki sampai nduleq bale. Tekican pelungguh pelinggih, pahala lain ngajine. Pahala ngaji lain. Pahala duduk iktikaf niki lah lain. Jadi dakaq-dakaq sekediq rue de laguq di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa jadi karena tiang pelungguh pelinggih pasang niat iktikaf niki, tiang pelungguh pelinggih tame surge. Niki kan? Nggih, ndaq girang lupaqang nggih. Bapak-bapak, lamun udah sembahyang subuh tipaq niki, ndaq girang lupaq nggih. Sambil dengan teh jamaah. Dakaq-dakaq dengan teh suwe, laguq sesap araq kan? Araq sesap jamaah niki subuh? Araq nggih? Alhamdulillah sesap niki. Lamun temele menoqan susah. Ndaq-ndaq leq ite, leq balen Tuan Guru sengke araq dengan berjamaah. Atau leq mbe jaq ke teparan, yang teparan lueq dengan berjamaah, sang leq Lombok nike. Paling ndeq minat untuk berjamaah niki agak kurang. Ya kumbene karena lueq kesibukan. Apalagi subuh-subuh, ibu-ibu tiang sampun bejulu lampaq jok peken. Ndeqman subuh. Bapak-bapak tiang wah bejulu lampaq jok bangket. Ngebang-ngebang dengan sembahyang-sembahyang langsung lampaq jok bangket. Lowong macem kan. Jadi lueq kesibukan manusia. Nah niki bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mami tiang, umin tiang. Ya tiang bacayang pelungguh pelinggih kitab saq biase. Saq biase kitab niki, napi je ilmu bau tiang pelungguh pelinggih bait. Mudah-mudahan niki menjadi ilmu saq barokah, ilmu saq bermanfaat. Berembe ilmu saq bermanfaat niki? Ilmu saq bermanfaat niki bahasan Imam Ghazali, ilmu saq bau teamalan. Sekediq bedoen te ilmu laguq amalan te. Lueq bedoen te ilmu. Lapuq taoq te. Laguq ndeq tegirang ngamalang ilmu te. Maka niki aran ilmu nenten bermanfaat. Jadi ilmu saq bermanfaat niki sekediq bedoen te ilmu laguq ie bermanfaat, berkah, berguna bagi sai, berguna bagi tiang pribadi, bagi tiang pelungguh pribadi, kemudian berguna bagi dengan saq lainna. Yang memaraq niki bahasan Rasul, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazid minallahi illa bu'da." Jadi siapa yang bertambah ilmunya, tetapi nenten bertambah petunjuk, seken jari jahat, seken alim, seken pinter, seken jahat, maka nenten gen rapet tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah ia semakin jauh. Nenten gen rapet, malah semakin jauh dengan sebab ilmu lueq beduene, laguq nenten girang amalan. Petunjuk nenten mauq dengan ilmu saq beduene. Nah niki bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Maraq niki bahasan kitab niki, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila, dan dikatakan, Allah, auhallahu ta'ala ila Uzairin Nabi. Niki Allah Subhanahu wa Ta'ala berwahyu, memberikan wahyu kepada Uzair. Tahu dah Uzair niki? Nenten, jarang didengar aran Uzair. Uzair niki ya teparan anak Allah siq dengan Yahudi. Teparan anak Allah siq dengan Yahudi. Laguq ite dengan Islam nenten kanggo teparan Allah Ta'ala bedoe anak. Allah Ta'ala niki nenten beranak dan nenten pula teperanaan. Niki kan? Niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Uzair niki menjadi nabi daripada Bani Israel. Beliau hidup setelah zaman Nabi Musa alaihissalam. Beliau niki laeq apal kitab Taurat. Setelah menghafal kitab Taurat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan Uzair niki meninggal dunia. Bilina, maraq aran jaq manusia nggih, manusia pasti ya meninggal dunia. Nah, niki pasti ketentuan bagi manusia niki pasti meninggal dunia. Saq aran Uzair niki meninggal dunia. Setelah meninggal dunia Uzair niki, dengan-dengan Yahudi salaq entan baca kitab Taurat. Loeqan telang bacaan kitab Taurat niki, nenten paham tentang memahami hukum-hukum leq dalam kitab Taurat. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala membangkitkan Uzair. Tebangkitan aran Uzair niki lengan mate. Niki salah satu contoh Allah Ta'ala saq minaq dengan mate, Allah Ta'ala saq ngidupan dengan saq mate. Allah Ta'ala niki yuhyi wa yumit. Dia yang menghidupkan, Dia yang mematikan. Niki ilmu nggih? Ilmu. Ingat-ingat niki, saq minaq dengan mate niki Allah Ta'ala. Saq minaq dengan idup niki adalah Allah Ta'ala. Nah, Uzair niki meninggal dunia kemudian dihidupkan setelah 100 tahun. Setelah 100 tahun meninggal dunia dibangkitkan, bebadaqlah Uzair niki, "Ni kitab Taurat saq kenaq. Ni kitab Taurat saq asli terimaq nelaeq siq Nabi Musa alaihis salam." Niki saq aran Uzair. Tecatetan ulang malik, napi aranne, Bani Israel laeq kitab nike, saq lupaqne. Nah, Uzair niki, ie jari Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lueq nabi niki, Pak. Ya lueq Nabi Rasul niki. Niki kan? Nah, laguq cuman siq wajib tetaoq niki araq selae. Kumbeqne? Karena saq selae niki ye tesebut leq dalem Al-Qur'an. Ye ampoq wajib tenaoq ye. Niki termasuk bagian daripada percaya kepada rasul-rasul Allah, rukun iman niki aning tame. Allah Ta'ala berwahyu, memberikan wahyu kepada Uzair. Napi bahasan Allah Ta'ala tipaq Uzair? "Ya Uzairu, eh Uzair, eh nabingku, idza adznabta dzamban shaghiran fala tanzur ila shigharihi." Uzair, lamun de gaweq dose kodeq, fala tanzur ila shigharihi, maka ndaq bae kilang kodeq dosene. Wanzur ila man adznabta lahu. Tetapi gitaq serminan sai aning de bedose. Niki bahasan Allah Ta'ala bepesen. Ndaq kilang dose niki kodeq, laguq sai tao de minaq dose? Allah Ta'ala. Niki kan, Pak, nggih. Laguq kita kadang-kadang, "Ah, rauh dosa kodeq alur bemae." Padahal temikir taq bedose niki Allah Ta'ala, nang bupati ke, anang kepala desa, anang camat dan iya. Taoq tebedose niki adalah Allah Ta'ala. Maraq niki bahasane. Pesan Allah Ta'ala tipaq Uzair, "Eh Uzair, lamun de gaweq dose ndaq kilang dose kodeqne, laguq gitaq sai taoq de bedose. Sai ingkarin de. Sai salahin de." Si salahin te niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pesan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira mangkin tiang beketuan. Lueq dosende? Lueq. Selapuq inget dosene niki? Ndeq diinget, Pak? Inget de, Pak? Pire kali de bedose? Niki maraq bahasan Rasul sallallahu alaihi wasallam, alamatus syaqawah niki. Tanda-tanda dengan rugi, dengan-dengan saq girang lupaq dosene. Girang lupaq dosene saq laeq. Ya, penting kata bapak ni pire kali de bedose. Mangkin misal umur de 70. Lengan 15 side balik. Berarti pire? 55 de hidup. Ngumbe lueq dose gaweq de? Inget de mbe te de gaweq dose? Inget de, Pak? Nene inget. Araq dengan saq inget mbe te de gaweq dose? Entah gaweq dose leq saq peteng, saq rame, saq sepi, saq jaoq, saq rapet. Araq saq girang ngitung atau nginget dose? Nenten araq. Niki, Pak, nggih? Niki bahasan Rasulullah. Dengan-dengan saq sengsare lemaq leq akhirat no, dengan saq girang lupaq dosene zaman laeq. Nenten girang lu inget dosene. Coba je lamun pahala inget-inget diriq. Rubin aku lalo sembahyang jamaah lueq kancangku. Rubin aku ngene lueq kancangku. Rubin aku, laeq aku doang pas ku lalo ngene, aku milu bejulu. Aku baca selawat. Aku julu taoq sembahyang saf pertame. Niki inget te. Laguq lamun masalah dose nenten girang inget. Demen tegaweq dose nggih? Ya maiq aran dose no, Pak. Coba beketuan dengan bedose-dose, ya maiq dose likene. Lamun secara nuruti hawa nafsu, ya maiq dose niki. Laguq lamun angen niki, dose napi-napi bentukne pasti gedekan siq angen. Nenten demen angen niki, ate tiang pelungguh pelinggih niki tekican side-side Allah, nenten demen aran nurutan saq lenge-lenge. Ya, lamun gaweq dose pasti sili angen niki. Laguq nenten bau siq tekalahang hawa nafsu. Ya kan? Laguq tetep doang tegaweq dose. Ya, meniki bahasan ulama, syai'un ladhiz yaqtadil imror. Sesuatu yang nikmat itu meminta terus-menerus untuk dilaksanakan. Lamun toah sekali gaweq dose, lemaq melet malik. Tetu. Sekali tegaweq dose niki terus tedorong doang pelungguh pelinggih. Yang peseken lueq gaweq to dose. Yang bebasan dengan, ya maiq saq aran dose. Nikilah dunia. Saq aran dunia niki tebeng pelungguh pelinggih saq maiq mah, maiq. Laguq maiq leq dunia niki araq semendaq. Lemaq ganjaran leq akhirat ya beleq berat gati. Niki nggih. Jadi ndaq pikiran, ndaq serminan sekodeq dosene. Laguq napi tegitaq, napi de serminan, sai taoq de bedose? Allah Ta'ala taoq de bedose. Tuhan saq minaq tiang pelungguh pelinggih. Tuhan saq ngidupang tiang pelungguh pelinggih. Tuhan saq berbeng rizki tipaq pelungguh pelinggih. Niki ye siq taoq teminaq dose. Aro lamun Tuan Guru taoq tebedose, molah tengenteng maaf. Molah kan? Lamun dengan toaq taq tebedose molah doang. Laguq niki lamun Allah Ta'ala taq tebedose niki, ie minaq tiang pelungguh pelinggih, ie berbeng rizki, ie berbeng tiang pelungguh pelinggih hidup, ie berbeng tiang pelungguh pelinggih seninaq, ie berbeng tiang pelungguh pelinggih bije jari. Niki, ie ampoq tepesen Nabi saq aran Uzair niki siq Deside Allah, ndaq bae remehan dose saq kodeq. Ingetan, sai taoq tebedose. Nah, niki. Niki saq pertame pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Uzair. Jadi, tiang pelungguh pelinggih tedidik siq Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhlak pribadi beliau sendiri mengajarkan bahwasanya ndaq pade girang gawe dose. Pokok lamun saq aran dose, basen Rasulullah, jauhin, ndaq rapet-rapet sekediq pun, ndeq rapet-rapet. Pokok ndeq rapet-rapet basen, laguq lamun kebaikan, silaq rapetin. Ndeqne bau side gawe 100%, maka sengombe mampunte. Niki tesuruq ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, saq pertame pesan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwahyukan tipaq Uzair, nabi daripada Bani Israel. Taoq de Bani Israel niki? Bani Israel niki keturunan Nabi Yakub. Keturunan sekeq lengan, sai lengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bedoe senine due. Siti Hajar kance Siti Sarah. Lengan Siti Hajar niki turun Nabi Ismail. Nabi Ismail niki bareh ie terus sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengan Siti Sarah niki turun Ishak. Lengan Ishak turun Nabi Yakub, kemudian Nabi Yusuf. Yakub, Yusuf. Nah, niki kan. Jadi, ie ampoq sai nabi paling mulia selain Nabi Muhammad, Nabi Yusuf. Umbeqne, amaqne nabi, papuqne nabi, baloqne nabi. Niki kan, berarti ie termasuk dengan mulia. Nah, niki basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teketuan laeq, "Sai nabi paling mulia, ya Rasulullah?" Yusuf alaihissalam. Ie kumbeq karena amaqne nabi, papuqne nabi, baloqne nabi. Nah, saq aran Bani Israel niki keturunan dengan Nabi Yakub alaihissalam. Dengan bahasa mangkin kan Yahudi. Nggih, bahasa mangkin niki dengan Yahudi. Nah, jadi niki saq pertama. Kemudian, "Wa idza asabaka khairun yasirun." Maka jika engkau tertimpa oleh sesuatu yang sedikit, kebaikan yang sangat sekediq tebeng. Mauq te kebaikan araq sekodeq kecil, mauq te rezeki kodeq, mauq te hal bagus araq sekediq. "Fala tanzur ila sigarihi." Maka jangan memandang kepada kecilnya kebaikan tersebut. "Wanzur ila man razaqaka." Maka lihatlah kepada siapa yang memberikan rezeki niki. Sekediq tebeng pelungguh pelinggih siq Deside Allah kan? Laguq ndaq kilang sekediqne, ndaq serminan sekediqne, sai jaq siq berebeng rezeki? Allah Ta'ala. Laguq ite, ya Allah, ndeq tegirang terimaq rezeki kodeq. Ndeq tegirang, nggih? Girang ndeq, kira-kira tebeng te 100 mele telebih? Ndeq tegirang mele, napi aranne bersyukur atas sekediq. Tebeng te bije sekeq, mele te bije lime. Tebeng te seninaq sekeq, mele te seninaq empat. Berarti ndeq te bersyukur, nggih? Nggih, ibu-ibu, nggih? Nah, laguq nenten araq roh mele ibu-ibu niki tepemadu isiq semamaqne. Nah, maraq nike, ngombe-ngombe kodeq saq aran kebaikan nike, ndaq remehan, ndaq kene kodeq. Coba de serminan, sai saq berebeng? Allah Ta'ala saq berebeng nike. Ie ngebeng side rizki, Ie ngebeng side kepeng, Ie ngebeng side segale-galene. Dakaqne kodeq laguq Tuhan saq ciptaq tiang pelungguh pelinggih, Ie siq ngebeng rizki niki. Ie pun perlu te berusaha. Ngumbe-ngumbe keras ite berusaha, kelemaq lalon te jok bangket, galeng jok bangket, asar jok bangket, laguq mauq tegabah araq sekarung. Maka niki memang tetakdirang siq Deside Allah maraq niki rezekinde. Bersyukur apa ndeq? Ndeqne bersyukur ah dengan. Lalah bae ku gawe bilang jelo, keto-ketiq jok bangket, laguq araq sekarung mauqku. Ye, Pak, nggih? Tetu girang maraq niki? Girang, nggih? Ye, dah pasti tegirang. Ite wah lelah-lelah begawean, lah bilang jelo, neke ku bukaq bengkel dengan kelemaq ternyata araq 20.000 mauqku. Makat ngene lalo rizkingku, ndeq tegirang bersyukur. Ite girang ngeluh. Girang tengeluh kan? Padahal saq berebeng rizki niki Allah Ta'ala. Kemudian rezeki saq bengne tiang pelungguh pelinggih niki adalah rezeki saq halal. Rezeki saq bagus. Allah Ta'ala sampun tahu bahwasanya 20.000 niki cukup untuk sejelo. Iya, wah cukup untuk tiang pelungguh pelinggih. Ya, pun harus te begawe, begawean, berusaha. Niki bahasan Sayyidina Abu Bakar. Napi bahasan Sayyidina Abu Bakar, "La tudrikul ghina." Kalian tidak akan mendapatkan kekayaan illa bil muna. La tudrikul ghina bil muna. Jadi kekayaan tidak akan diperoleh dengan hanya berangan-angan. Lamun ku bedoe kepeng ngene, lamun ku bedoe kepeng ya minaq bale beleq. Coba ku bedoe pegawean ngene, coba ku ngene, coba ku ngene. Niki aran te berangan-angan, lalu begawean ndeq. Mele bedoe bale beleq, bale bagus, laguq begawean ndeq, gumbetan bedoe bale bagus. Nah, niki bahasan Sayyidina Abu Bakar, nenten tegen mauq saq aran sugih lamun ndeq terlalu berusaha. Lamun tiaq tokol-tokol doang, melinggih leq bale, ndot-ndot berhayal, sang-sang naraq bareh dengan jok kepeng semiliar. Sang-sang naraq bareh dengan jok kepeng bahan-bahan bale, ampun jari balengku, nenten gen terjadi maraq niki. Atau selun-selun turun be kepeng lengan langit, maka nenten gen terjadi. Ngumbe, maka harus te berusaha. Niki nggih? Nah, niki bahasan pesan Sayyidina Abu Bakar, bahwasanya nenten tegen dait saq aran sugih no hanya dengan berangan-angan. Kemudian napi bahasana, "Wala tudrikus syabab," dan engkau tidak akan mendapatkan masa muda bil khidab. Engkau tidak akan mendapatkan bajang niki tulak malik hanya dengan menyemir rambut. Kira-kira lamun semir bideng te toaq-toaq, rambok. Semir te sebideng, tulak te bajang malik? Ndeq naraq cerite, toaq wah toaq, ndeq bau bajang malik. Nih kan? Ndeq te mungkin tulak bajang malik hanya dengan besemir. Ndeq te kanggo besemir, Pak, nggih. Araq besemir niki? Saq ndeq kanggo niki semir bideng. Haram hukumne tebesemir kadu saq bideng. Saq beaq kanggo? Kanggo. Laguq araq besemir niki? Dah. Sinde nganggoang laguq ndeq de bani besemir. Bani besemir, Pak? Ndeq de bani kumbeqne. Tetakut de paran macel, side wah toaq saq gen paran de macel. Takut teparan ngumbe. Lamun saq bideng niki jelas-jelas haram, nenten kanggo, kecuali dalam perang lemaq. Lamun teperang lawan musuh, maka sila besemir bideng. Ampun takut musuh teparan bajang doang saq milu perang. Niki tujuanne. Laguq lamun selain niki nenten. Sila besemir. Apa tujuanne? Niatang bait sunat Rasulullah. Bani side? Ndeq de bani, ya, bengaq te. Padahal niki sunat Rasulullah, maka de takut. Alu rong kadengan paran ngingah, yang penting kita mau ngikuti sunnah Rasul. Ndaq ke niatang diriq ngingah sih kan. Lamun de niatang diriq de ngingah, maka ngingah side. Niatang be diriq gawe sunnah Rasul. Saq mungkin de semel mangkin lemaq lamun de gen meninggal dunia. Ya kan? Coba maraq nike. Ibadah melet tetama surga. Salah satu cara tiang pelungguh pelinggih mendapatkan ridho niki dengan mengikuti Rasulullah. Cara ibadahnya, cara hidupnya, dan lain sebagainya. Rasul niki besemir. Nah, mangkin mele besemir, Rasulullah besemir niki. Mele besemir? Keneq de bani. Laguq nenten cuman semir doang gawe si Rasulullah. Gondrong Rasulullah niki, sampun de gondrong, Pak. Ke nenten demen gondrong. Berarti de demen megawe sunnah Rasulullah. Bagi? Ya lueq niki sunnah Rasulullah. Napi endah? Cabut bulun ketiak. Bulun kelelek niki. Masih lueq niki? Ndeq girang embot, tuan. Ngaku ya tiang ngikutin sunnah Rasul, laguq ndeq wah girang embot bulun kelelek. Berembe tande? Kuris. Lamun dengan saq nine, lain cerite niki bulu kemaluan. Lamun bulu kemaluan, lamun saq nine, tesunatang embot ye. Embot, cabut. Niki nggih, ampun kurangan nafsune kene. Lamun saq nine tesunatang nyabut, lamun dengan saq mame tesunatang kuris. Lamun ibu-ibu cabut nggih. Lamun de kawe. Mele de mesunat ndeq? Mele mesunat ibu-ibu? Mele nggih? Niki teajar side siq agama. Teajar pelungguh pelinggih siq agama cabut. Lamun terjadi dengan nine, lamun dengan mame kuris. Beng gundul, beng botak. Niki tesunatang. Terus bulu ketiak niki tesunatang tecabut. Laguq kira-kira girang dicabut apa ndeq? Eh, ndeq wah. Sang dengan bedue bulu ketiak, kelelek sampai mangkin ndeq wah cabut. Ya nggih? Ndeq wah cabut. Nah, jadi maraq nike sunnah Rasulullah niki lueq. Mbe jaq bau side gawe, silaq gawe. Ndeq bau side besemir dalam seumur hidup de mana-mana sekali atau araq sekediq bae bait sunatne. Nih, to kan? Sekediq leq niki, sekediq doang. Lamun lueq lang bareh ni ada lain, ngingah side maraq bahasan beruq. Mun lueq side besemir, ngingah side. Apa kebajang ruang kok bungel ruang kok kan? Laguq lamun sekediq side bait sunatne, maka cukup. Terus lamun de begondrong, bulun de belo, begondrong sampai niki, sampai pundak. Niki ndaq beloan malik, ndaq lebihan malik. Ampun nemu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq terkadang ite mele tengikuti Rasulullah hanya dalam ibadah, akhlak, tingkah laku, kehidupan, cara hidup beliau niki jarang teikuti. Entah girang betangkong Rasulullah. Niki kan? Napi demenan si Rasulullah? Warna putih. Dakaq kena sekali-kali kadu warna beaq, warna ijo, warna bideng. Laguq saq girang kadun si Rasulullah warna putih. Mangkin tiang beketuan, bejumat warna putih ndeq? Ndeq kan, macam roh kelambin tuh. Macam roh tangkong niki. Coba sandel leq beliken terapang, selapuqne bekelap putih doang. Putih doang selapuqne. Kopiahne putih kan. Dakaq tajari haji-haji mapak. Kopiah putih, kelambi putih, selapuq putih, ngumbe be idap tebejumat. Coba ang, Pak. Leq beleke ni kan, begaq lo jamaah beleke. Bejumat niki, silaq coba tekadu kelambi saq putih, kemudian kopiah saq putih. Eh, maiq ruan tebejumat wah. Tenang ruan tebejumat. Rapi ruan tebejumat. Niki memang teanjuran. Ya, apa tesunatan tebejumat niki ngadu kelambi putih. Kanggo ndeq tekadu kelambi saq lainan? Ya kanggo. Saq ndeq kanggo niki si ndeq bekelambi. Nah niki, nah nikilah sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngumbe-ngumbe ruan saq aran kebaikan niki maraq basan Sidina Abu Bakar beruq, ndeq tegendait saq aran apa arane tulak bajang niki dengan hanya besemir. Yang pola mentuah bajang maka nikmati bajang te, harus te bersyukur. Gunaan masa bajang niki dengan sebaik-baiknya. Kemudian napi pesan Sidina Abu Bakar malik saq nomor telu, "Wala tudrikud dawa," dan kalian tidak akan mendapatkan, "wala tudrikus sihah bid dawa," dan kalian tidak akan mendapatkan kesehatan hanya dengan obat. Ndeq nie obat saq minaq tesehat, Pak, Bu, ndeq nie obat. Napi minaq tesehat? Allah Taala saq minaq sehat. Eh, ngumbe-ngumbe ruan coba be, lalo jok rumah sakit. Sejute jenuat niki belum, ndeq sehat. Beli de bodrek, telang. Bisa jadi saq aji 1.000, ye minaq tesehat kan? Saq aji sejute nenten minaq sehat, sedangkan saq aji 1.000 ye minaq telang penyakit te. Kira-kira watkah yang minaq tesehat? Nenten obat. Sai saq minaq tesehat niki Allah Taala saq minaq tiang pelungguh pelinggih sehat. Iya poq saq aran kesehatan niki nenten bau tebeli. Allah Taala saq berbeng. Ngumbe-ngumbe lueq kepeng te, ngumbe-ngumbe sugih te, lamun Allah Taala melet gitaq tiang pelungguh pelinggih sakit, ngumbe-ngumbe tande dadi sehat-sehat. Yaq de jual diriq de, yaq de jual balen de, yaq de jual keluarga de, bahkan Pulau Lombok niki yaq de jual. Laguq Allah Taala melet gitaq tiang pelungguh pelinggih sakit, maka ndeq degen sehat-sehat. Ya poq tenunas, "Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiyah." Eh, Neneq Kaji, tiang nunas tipaq pelungguh de, kican gamaq tiang kesehatan. Girang de nunas sehat? Girang nggih. Girang-girang siq nunas sehat. Karena saq aran sehat niki ya mahal. Sejute siq tebebayah belum tentu tesehat. 2 jute siq tebebayah belum tentu, bahkan 100 jute siq tebebayah belum tentu ente sehat. Jadi maraq nike saq aran kesehatan niki penting. Nikilah basan Sayyidina Abu Bakar. Kesehatan itu tidak didapat dengan obat, tetapi memang itu penyembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareh nenten bau siq tekadu obat, belian naning te sembuh, sembuh, sembuh. Tetiup aiqne, sehat ite, telang penyakit te. Lalo tejok dokter, napi pesan dokter? "Oh, ini harus diamputasi kakinya." Lalo tejok tukang urut, turut, maraq biase naen te. Niki kan? Nikilah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala itu meletakkan obatnya itu pada siapa yang Ia kehendaki. Ndeq tekanggo hanya percaya leq dokter, ndeq tepercaya leq belian. Ndeq tekanggo percaya leq belian, laguq dokter ndeq tepercaya, ndeq tekanggo. Ya pade dua-duane. Dokter no belian, belian no dokter. Iya kan? Cuman dokter oat kadune nyembuhan, pil-pil kadune. Iya kan, kadune perantara. Lamun dengan saq jari belian, macem lekuq kadune, aiq kadune, baca-bacaan kadune kan. Lamun dokter ndeq. Nah, niki ite harus, tiang pelungguh pelinggih harus percaya. Harus percaya tipaq dokter, harus tepercaya siq non dokter maraq base mangkin. Ndeq tekanggo harus percaya leq dokter doang. Belian lupaq te, syaratin te ndeq. Coba neke gitaq lueq dengan baraq tiane. Tiane beleq, lalo teperiksa jok rumah sakit, "Ini nggak ada penyakitnya, Pak." Teperiksa rongsen nenten araq penyakit de, selapuq apa-apa normal. Ndeq araq penyakit sama sekali. Laguq tiane beleq. Telaloq jodoh jok belian, oh, ini pegawean manusia. Pegawean iblis, pegawean setan. Niki kan? Nah, jari harus te masih percaya maraq hal-hal saq gaib maraq niki. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, saq aran kesehatan, saq aran obat niki tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq kebaikan saq kodeq, ndaq gitaq kodeqne kebaikan niki, ngumbe-ngumbe kodeqne, laguq gitaq sai saq berbeng kebaikan. Ndaq sampai be tiang pelungguh pelinggih niki remehan saq aran kebaikan, ndaq kaqne kodeq. Ite nulungan be sekediq, sai tulung te makhluk Allah Ta'ala. Niki kan, sekediq ruan lengan ite. Leq matan tiang pelungguh pelinggih sebagai manusia, kociq ruane, kodeq ruane. Laguq di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ye beleq. Niki kan, kodeq ruan leq dunie, kodeq ruan leq mata makhluk, tetapi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala ye beleq. Nah, niki saq kedue. Kemudian, base ketelu pesan Allah Ta'ala kepada Uzair niki, "Wa idza asabaka baliyatun," dan jika suatu musibah atau suatu bencana menimpa dirimu, "fala tasykuni ila khalqi," maka jangan engkau mengadukanku kepada makhlukku. Niki nenten beng, laguq ite makhluk doang, ite kira ngadu nggih. Eh, Neneq Kaji, becerite leq dengan, "Kaye sakit awakku." Ye ndeq girang ngadu kan? Jarang tegirang jok Neneq Kaji, jarang tegirang jok Allah Ta'ala. Ite girang mengadu, "Kaye aku sakit," bae bilang jelo. "Kaye nderaq kepengku, kaye nderaq rezekingku, kaye anakku jahat," selapuqne macem aning tengadu. Laguq sai aning tengadu niki makhluk doang. Niki base pesan Allah Ta'ala tipaq Uzair. "Eh, Uzair, lamun araq bencana, lamun araq musibah saq nimpa side, fala tasykuni ila khalqi, maka jangan engkau mengadukan diriku kepada makhluk." Ndaq ngadu jok makhluk juluq, aku aning. Aku siq berbeng musibah, aku siq berbeng penyakit, aku siq berbeng bencana, maka aku aning mengadu, ndaq ngadu jok makhluk. Niki pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Uzair. "Kama la asykuka ila malaikati," sebagaimana aku tidak pernah mengadukan dirimu, ila malaikati, kepada malaikat-malaikatku, idza sa'adat ilayya masawika, jika terangkat kepada diriku, masawika, dosa-dosamu, kesalahan-kesalahanmu. Ya ampun, lamun teangkat kesalahante isiq Deside Allah Ta'ala, dosa-dosante, nenten girang ceritaan siq Allah Ta'ala tipaq makhluk saq lainan. Nenten girang, coba, "Aku doang wah tao kesalahan hambangku. Aku doang wah tao kelengean makhlukku." Niki basen Deside Allah Ta'ala. Laguq lamun ite makhluk kan ite ngadu juluq. Lamun Allah Ta'ala ndeq girang badaqan ite tipaq dengan lain. Laguq ite rata-rata, ya Allah, dengan lain doang aning te bejulu. Sengaje te becerite diriq te susah, ampoq tetulung siq batur te kan. Sengaje te cerite tipaq batur lainan, ampoq te mauq tebeng kepeng. "Eh, kaye nderaq kepengku." Jari aseq batur saq lainan, beng ite kepeng. "Kaye kelambingku ndeq naraq," beng ite kelambi. "Kaye meletku merariq," tawaran side dengan untuk merariq. Niki kan selapuq ite ngadu jok manusie. Rata-rata nikilah pegawean tiang pelungguh pelinggih sebagai manusia. Mangkin kata pesan tiang pelungguh pelinggih melalui nasihat daripada Uzair. Nasihat Allah Ta'ala kepada Uzair, "Ndaq sampai ngaduang aku jok makhlukku. Karena aku saq minaq makhluk," basen Deside Allah. "Aku aning ngadu. Ndaq girang bebadaq tipaq dengan lain. Aku aning bebadaq. Aku saq berbeng musibah. Aku saq berbeng bencana. Aku saq berbeng kematian. Maka aku aning bebadaq." Nikilah basan Deside Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nikilah ilmu agama tiang pelungguh pelinggih. Sangat luas, sangat mendalam. Laguq lamun tedengar-dengar nasihat para ulama ni kadang-kadang ndeq tebani hidup leq dunia. Lamun ilmu-ilmu dengan tasawuf niki, ya Allah, sampai-sampai makanan niki perlu teketuan juluq. Mbe lengan nemu amaqku nasiq nih? Mbe lengan nemu inaqku nasiq nih? Beras nih mauq maling apa nemu ngumbe? Niki kan lamun dengan tasawuf. Niki dengan tasawuf ya agak sengkem. Laguq sedeqman tebelajar tasawuf niki perlu penting tiang pelungguh pelinggih belajar akidah saq bejulu, kemudian belajar syariat saq kedue. Kadang lueq dengan mangkin niki tasawuf langsung aningne, nenten perhatian tentang akidah. Lueq kan dengan mangkin berubah akidah nggih? Lueq. Ya kumbe apa berubah? Ya kumbe apa berubah kira-kira niki? Side, Pak, seandaine araq dengan dateng tipaq pelungguh pelinggih de. Tebeng side, "Pak, niki side sejute. Jeraq zikir, jeraq maulid, jeraq saniki-niki." Milih side, Pak? Kemilih. Molah bae agama niki, kepeng araq sejute. Tebayah side araq sejute, jeraq side zikir, jeraq side maulid. Padahal pahalane lueq kan lamun tezikir? Lueq. Lamun temaulid lueq pahalane ndeq? Apa pahalane coba? Napi pahalane te meringati maulid? Ya, kelahiran Rasulullah. Memperingati ini kan zaman-zaman mudi menurut para ulama dengan cara hura-hura, dengan cara ruah-ruah kumpul-kumpul niki mudi-mudi. Lamun secara julu-julu, cara Rasul niki memperingati kelahirannya dengan cara berpuasa. Coba kelahiran Rasulullah berpuasa, coba. Araq ndeq puasa niki? Ndeq araq kan pas maulid. Justru ie tetep mangan nggih. Ie tetep mangan bulan maulid. Ie tetep macem kanduq, macem acara. Berembe tan jamaah Ahlussunnah wal Jamaah niki mensiasati hal niki? Araq hal saq lebih bagus entante. Ngumbe entane? Oh, neke lamun araq kelahiran Rasulullah, tekumpul bareng-bareng. Tekumbe, tesilaturahmi. Tebesedekah. Coba besedekah kan. Dateng tamu lengan jauq, yen ndeqne maulid dateng jauq balen de, beng de ngelor. Jeraq selesai ngelor, jauq nuleq nasi malik. Jauq nuleq empaq, macem. Sedekah ndeq? Sedekah. Kan jarang tebesedekah masih kan, bulan maulid tetep besedekah. Jarang tesilaturahmi, bulan maulid taoq tebersilaturahmi. Niki hal bagus. Ya, menurut para ulama ngene wah entan tesiasati. Tesiasati mangkin jamaah te, masyarakat te saq kurang sedekah, saq kurang silaturahmi, setiap acara-acara saq beleq maeh tekumpulang ya pada untuk mengadakan hal-hal saq bagus. Niki nggih, laguq bare suruq side tebeng side sejute, burung de maulid. Jeraq de maulid. Lalu lueq upaq maraq niki, Pak. Tebeng side zuka sejute, jeraq zikir wah. Atau tebeng side sejute, enteh milu teh. Jeraq leq agama Islam ape lamun de jari dengan selam, selapuq haram. Nggih? Lamun de jari dengan selam, selapuq haram. Saq maiq-maiq haram doang. Bawi, maiq ndeq? Tiang ketuan, bawi maiq ndeq? Ndeq tao kan rase de kan? Lamun base dengan saq sampun ngeloran je, ye maiq kan. Ye maiq wah. Lamun tetunuq tebakar, ye ngerenyes kan. Ye ngerenyes. Laguq ambune keras get ye ambune, Pak. Sano tao tesedut ini tentang ambune. Saq kedeq niki. Lamun ite maraq batu selam, sinenten wah, lain saq tambuq ye. Niki kan menurut dengan, menurut dokter pun daging saq paling bergizi niki bawi. Ke paling maiq bawi, Pak, maiqan dengan daging sampi. Niki laguq teharamang kan? Teharamang side-side Allah. Kemudian minuman-minuman saq paling bagus, saq paling maiq niki saq teharam-haram khomer. Perahan korma, perahan anggur, tuak-toaq, saq beaq-beaq niki kan ye maiq. Ye maiq saq niki-niki laguq teharamang. Napi je saq maiq-maiq? Zina tabeq. Ye maiq ndeq? Ye maiq. Loh, lamun te kance seninaq, seninaq doang kancante. Laguq lamun te ndeq kance seninaq, te bezina, selapuq dengan nine kancante bau kan? Zina, ye haram kan? Teharamang ndeq? Haram. Ya maiq laguq. Napi jaq saq maiq-maiq niki teharamang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nggih, perkara saq maiq ya haram, ndeq tekanggo, ndeq tedemenang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telarang tiang pelungguh pelinggih sampai sebutan dalam Quran. Dakaqne maiq, ngombe-ngombe siqne maiq saq aran dosene teteh jaoq-jaoq, ndaq bae rapetin, ndaq bae sentuh. Nah, niki pesan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh pelinggih sebagai hamba Allah. Hal-hal saq haram niki, iya, ndeqne maiq. Laguq coba saq halal-halal. Ndeqne maiq, Pak. Sembahyang. Lima kali disembahyang dalam sejelo sekelem. Apa mode upaq? Apa mode upaq? Apa mode upaq sembahyang kira-kira? Pahala. Pahala nggih? Sampun dah serminan pahala tu? Ke, ndeq duah kita serminan. Ndeq duah serminan pahala, ngumbe beleqne, ngumbe ruene. Kira-kira kenaq ndeq sembahyang te, lamun sembahyang te kenaq, baruq tebeng pahala. Nike lamun nenten kenaq sembahyang ne, naraq bae tebeng pahala. Laguq ngeno, tetep sembahyang. Puase. Puase halal ndeq? Halal. Perintah apa ndeq? Wajib apa ndeq? Wajib. Coba, kau ndeq tengelor lengan ndeqman subuh sampai magrib. Padahal mangan no ye maiq. Ngelor no ye maiq. Tebayangan, seandai te ndeq puase, lengan kelemaq sampai magrib no kire-kire pire minuman bau tame, pire kekenan bau tame. Ngumbe lueq es, ngumbe ruen nasi, ngumbe ruen paq manuk, ngumbe ruen ruti. Niki kan, laguq lamun tepuase, ndaq bae rapetin kan. Nenten tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi nike? Memang ad-dunya sijnul mu'minin. Dunia itu adalah penjara bagi orang-orang yang beriman. Penjara juluq niki nggih, telarang tiang pelungguh pelinggih juluq. Niki larangan, niki larangan, niki larangan, haram, haram, haram selapuqne. Wa jannatul kafirin, dan dia adalah surga bagi orang-orang kafir. Menang kafir kanggo doang, selapuqne silaq bae. Laguq lemaq leq akhirat, tiang pelungguh pelinggih tebales lain isiq Deside Allah. Lemaq leq akhirat tepermudahan. Laeq leq dunie nenten de mauq ngeloran bawi, maq leq akhirat lemaq leq surga mauq de ngeloran bawi. Melet side, Pak? Melet laguq lemaq leq akhirat, ndaq melet leq dunie. Leq dunie niki lainan, lamun mangkin leq dunie tao de ngeloran, make tebeng dose doang isiq Deside Allah. Sekediq keloran de saq haram, tame tipaq awak tiang pelungguh pelinggih, niki jari darah. Darah niki bareh bedoe de bije, bedoe de anak. Ie minaq anak de niki males ngaji, males ibadah. Karena tiang pelungguh pelinggih saq ngeloran barang haram. Ie pun ndaq girang ngelorang barang haram. Nenten tebeng. Kumbeqne, karena akibatne bukan hanya untuk tiang pelungguh pelinggih, tetapi untuk bije jari dan keluarge ning akibatne niki. Ie minaq hidayah niki sengke. Ie minaq angen tejelap sede. Jelap sede. Jelap tegirang nurutin hawa nafsu. Ie pejauhang diriq aran dengan perkara saq haram. Mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah niki selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dijauhkan dari perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita jam sampai niki nggih. Kok kali semendaq jam 10 selesai, wah, niki kan jam 10 lumayan. Sejam sudah ngaji niki. Makin kan tinggal de nonton TV selesai niki. Ya de nonton ibu-ibu? Tindoq. Alhamdulillah. Lamun tindoq mangkin kira-kira ibu-ibu ures de jam 3? Alhamdulillah, mudah-mudahan ures nggih. Ures mongkaq apa ures sembahyang? Oh, ures sembahyang. Para tiang ures mongkaq. Ya, dakaq-dakaq sekalian kan. Sambil temongkaq, sambil astagfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Niki kan? Ya bau. Sembahyang juluq dua rakaat, melen telueqan 10 rakaat isiq. Kawen telueqan malik 100 rakaat isiq. Nggih. Mbe jaq engkah tekawe? Araq due kawen te, due tegawe. 100 kawen te, 100 tegawe, nggih. Lemaq lamun tuah telang sehat tele. Sehat te nenten araq, nenten ndeq tekawe lampaq, nenten ndeq tekawe nganjeng, melet te sembahyang lueq ndeq tekawe. Niki nggih, mangkin lamun te masih sehat, silaq tegunaan, tekedu kesehatan niki pada hal-hal saq saq bagus. Mudah-mudahan lamun jelap melinggih, jelap mesare, niki jelap mesare nggih. Ampun jelap tures. Kanggo tenonton. Ndeq araq larangan tenonton nggih. Kanggo. Laguq inget, bareh jaga-jaga kesehatan. Niki nggih. Jadi sekedar niki jelo bapak-bapak, ibu-ibu, karena niki wah sampun gen jam 10. Lamun wah jam 10 niki wah jam tidur. Jam istirahat. Sang bapak-bapak mangkin melet uleq-uleq demak HP, melet ape aja kan? Araq kesempatan selesai ngaji, wah beruq akhirat nengke dunie. Ngene kan? Selesai akhirat beruq sejam, nengke dunie wah pire-pire jam. Nah, niki mungkin nggih. Jadi sekedar niki jelo bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mami tiang, mimin tiang yang bisa tiang haturkan tipaq pelungguh pelinggih de. Tiang tunas maaf atas segala kekurangan. Tiang haturkan terima kasih atas segala perhatian. Silaq tetutup pengajian niki dengan berdoa nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tada' lana fi makanina wa fi majlisina hadha dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlikal azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mami tiang, mimin tiang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekedar niki yang tiang sampaikan. Wallahu a'lam bissawab. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin nadwah wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.